Bonjour tout le monde, c'est Monsieur B. Oui, Monsieur B, pour Benoît, comme ça c'est dit. Alors, je ne suis ni critique cinéma, ni journaliste spécialisé, et encore moins un expert dans l'art de parler de films, mais j'aime ça. Et si je fais cette vidéo, première du nom, j'espère qu'il y en aura d'autres, on verra bien, c'est parce que je ne trouve pas sur YouTube ou sur Internet le sujet que j'aime beaucoup, que je vais aborder aujourd'hui. Je cherchais quelqu'un qui parle des chansons dans les films. Enfin, qui parle, c'est beaucoup dire. La plupart des infos que je donnerai ici sont quasi connues de tous, mais j'avais envie de le faire pour voir si j'en étais capable et peut-être faire découvrir des chansons présentes dans les films. Alors j'ai pris la décision de lister des chansons qui n'ont pas été composées pour un film, comme par exemple Kiss from a Rose de Seal dans le Batman de Joel Schumacher, ou encore un truc comme Hands That Build America de U2 pour Gangs of New York de Martin Scorsese, Men in Black de Will Smith pour le film éponyme de Barry Sonnenfeld, ou encore moins le Casse de Bryce de Brice de Nice de Michel Hazanavicius. Même si j'adore ces chansons-là, qui sont très bons titres, hein, mais tout ça, ça fera l'objet d'une autre vidéo. Alors avant de commencer, j'aimerais vous dire que je suis seul à réaliser cette vidéo. Je le fais avec les moyens du bord, je n'ai pas de matériel sophistiqué qui coûte une blinde, et le montage est fait via une application gratuite disponible sur le Play Store. Donc voilà, pardonnez-moi certaines errances. Alors voilà, désolé pour cette intro un petit peu longue. Alors venons tout de suite au fait avec la première chanson dont j'ai envie de vous parler aujourd'hui. Alors j'imagine que vous avez reconnu le film en question. On va parler de Terminator de James Cameron, sorti en 1984 avec Arnold Schwarzenegger, Linda Hamilton et Michael Biehn. On va se diriger maintenant vers l'appartement de Sarah Connor. Appartement qu'elle partage avec sa copine Ginger, interprétée ici par Bess Motta, qui d'ailleurs n'aura rien fait d'autre depuis, hein. Elle était prof de fitness mais c'est tout. Elle a terminé de faire crac-crac avec son boyfriend et elle se dirige vers la cuisine lorsque le Terminator déboule croyant tomber sur Sarah Connor. Une bagarre éclate avec le boyfriend pendant que Ginger fait un pas de danse avec son Walkman sur les oreilles en écoutant cette chanson-là. Lynn Van Eck avec Intimacy, qui a aujourd'hui 75 ans et n'aura fait que ça dans toute sa carrière de chanteuse, mais au moins elle aura eu le mérite d'apparaître dans des films les plus cultes du cinéma, Terminator. Pour le deuxième titre de cette liste, on va rester dans les années 80 avec un autre grand classique de cette époque que j'adore. Aucune surprise, il s'agit de Gremlins de Joe Dante, sorti la même année que Terminator, c'est-à-dire en 1984, avec au casting Zach Galligan et Phoebe Cates et toute une pléiade de second rôle que je ne citerai pas car la liste est bien trop longue. Alors réfléchissez bien, est-ce que vous vous souvenez d'une chanson en particulier dans ce film ? Tiens d'ailleurs, même si vous le savez déjà, la ville fictive de Kingston Falls, dont l'action dans Gremlins, eh bien c'est aussi la ville de Hill Valley, de Retour vers le futur. En effet, les deux films ont été tournés dans les mêmes décors. Mais bon, d'autres que moi ont fait des vidéos très complètes sur Gremlins, dont Mr. Mea, que je salue au passage pour son boulot toujours remarquable et toujours très rigolo. Alors, revenons à nos moutons, ou plutôt à nos mogwai. Vous avez trouvé la chanson qu'on entend dans le film, ou plutôt une des chansons ? Ah, je vois où vous voulez en venir. La chanson du générique de début. Celle-là ?
Eh bien non, même si ce titre de Noël fait partie de ma playlist lors des fêtes de fin d'année, c'est sur un autre titre présent dans le film Gremlins dont je vais vous parler maintenant. Petite mise en perspective. Dans la dernière partie du film, donc les Mogwai, à part Gizmo, se sont déjà tous transformés en Gremlins et se sont multipliés via la fameuse scène de la piscine. Les petits monstres sèment le chaos dans la ville. Monsieur Futterman, Murray de son prénom, a toujours des préjugés sur ces satanées voitures de marque étrangère et Kate est toujours à son poste et doit servir au bar où elle travaille comme serveuse. Mais ce soir, ce sont des Gremlins qu'elle va devoir servir. Lors de cette scène du bar, le jukebox joue un morceau très entraînant, limite type Flashdance, où un Gremlins entame une danse rythmée qui se conclut par une figure de breakdance avant que Kate ne se serve du flash de l'appareil photo pour éloigner les bestioles et s'enfuir. La question est, quelle est cette chanson ? C'est celle-ci. Never get off the floor. I want a nuclear reactor resistant with the twist of no ice. Gonna put them down till I can't keep score. I want my rocket in the socket, got a one in my pocket to shoot up. Gonna blast my way right through them doors. Interprété par Michael Sambello, dont on doit également l'inoubliable titre Maniac du film Flashdance, il a enregistré ce titre Mega Madness en quelques heures seulement, en se basant sur la rythmique de Maniac. Et quand on l'écoute bien, on observe de nombreux points de similitude. En tout cas, Mega Madness ne s'entend que pendant quelques secondes à peine pendant le film Gremlins, mais ça aura suffi à ce qu'il atterrisse dans cette liste. Michael Sambello est toujours en vie, il a 66 ans, et son dernier album date de l'année 2003. Troisième chanson de ma sélection, et une fois de plus, on reste dans les 80s, avec pour ma part un des plus beaux films avec Tom Hanks. Je veux bien sûr parler du chef-d'œuvre de Penny Marshall, Big. Big, film américain, car oui, la plupart des chansons présentées ici sont et seront dans des films américains. Je ferai une prochaine vidéo sur les films français, pourquoi pas. Donc Big, de Penny Marshall, sorti en 1988 avec Tom Hanks, Elizabeth Perkins et Robert Loggia, raconte l'histoire d'un jeune garçon qui veut être plus grand. Je ne vais pas vous raconter toute l'histoire car ici on parle et surtout on écoute des chansons de films. Pour ce film, j'avais envie d'aller encore un petit peu plus loin et de vous présenter non pas une, ni deux, mais bien 3 chansons que l'on peut entendre dans le film. Les 2 premières sont de Billy Idol, mais avant cela, petite mise en perspective, encore. Lorsque Josh a reçu son premier chèque de salaire dans la fabrique de jouets où il travaille, d'une valeur de 187 $, qu'il va d'ailleurs retirer à la banque sous forme d'un billet de 100 et puis 87 de 1, lui et son ami Billy Kopeke retournent dans leur chambre d'hôtel de New York minable pour y faire la fête en mangeant une pizza dégueulasse et des pâtes froides, tout en s'aspergeant avec une bombe de serpentin. Pendant ce temps, à la télévision, est diffusé un clip du chanteur Billy Idol, et c'est cette chanson, Rebel Yell. And if it expires, pray help from above, because in the midnight hour, she cried more, with a rebel yell, she cried more, in the midnight hour, babe, more, with a rebel yell, more. Le second titre de Billy Idol, que l'on peut entendre dans Big, apparaît lorsqu'après une réception guindée, Josh et Suzanne décident de s'éclipser en empruntant la limousine avec chauffeur et parcourir les rues de New York. Alors que Suzanne se montre de plus en plus entreprenante, Josh décide de jouer avec les boutons d'ouverture de vitre de la limousine jusqu'à débloquer le toit ouvrant. Il s'y précipite en disant « un siège éjectable » et propose à Suzanne de l'y rejoindre afin de profiter de la vue. Lorsqu'ils sont tous les deux les cheveux au vent, Billy Idol entonne
Harrison, Hot in the City. For all the dreams and schemes, people always they seem on a hot summer night. Pour le troisième et dernier titre de cette sélection, car oui, il y en a d'autres dans le film, comme par exemple Moonlight Serenade de Glenn Miller, que joue l'orchestre lorsque Josh et Suzanne dansent ensemble dans la grande salle de bal, que vous pouvez d'ailleurs entendre en musique de fond. Nous voici arrivés à ce que j'appellerais l'apothéose des chansons dans Big. En effet, lorsque vous allez le découvrir dans quelques instants, je suis persuadé que vous allez vous dire « Bah, je connais ce truc, il s'est trompé, c'est dans Men in Black !» Alors qu'en fait, pas du tout. Et ce titre s'entend juste après l'épisode du toit ouvrant avec Hot in the City de Billy Idol. En effet, suite à ça, la limousine s'arrête devant l'appartement de Josh, Suzanne l'accompagne dans l'ascenseur et devant la porte de l'appartement, elle lui propose de dormir ici, avec lui. Et Josh, dans son innocence d'enfant mais son corps d'adulte, lui rétorque « Ok, mais je me mets au-dessus ». Il ouvre la porte et c'est à ce moment-là que l'on entend ce qui est pour moi un must des 80s et qui a servi effectivement de sample pour le titre de Men in Black de Will Smith, Patrice Rushen avec Forget Me Nots. Vous avez déjà entendu le sample de Forget Me Nots dans une autre chanson, non? Alors écoutez Fast Love de feu George Michael et vous l'entendrez encore par petits bouts. Patrice Rushen et Billy Idol sont toujours vivants et ont respectivement 66 et 65 ans. Patrice Rushen, quant à elle, vit en rentière, tandis que Billy Idol tente toujours un retour sur le devant de la scène. Et info bonus comme ça, pour vous faire plaisir, vous avez peut-être oublié, mais Billy Idol a également chanté le titre principal du film Speed de Jan de Bont en 1984 avec Keanu Reeves, Sandra Bullock et Dennis Hopper, alors je ne pouvais pas m'en empêcher. Extrait, cadeau. From a nightmare in the middle of the road. Hell's no place to sleep in a world beyond control. Caught in the headlights, coming after you. When I woke up this morning, I had to do what I gotta do. Blast me to heaven for loving you. Blast me to heaven for loving you. Speed, give me what I need. Yeah, white lightning. Let's speed on speed, on wheels on wheels. Speed, I'll let it bleed. Yeah, grease lightning. Let's speed on. Et bien voilà, c'est sur les quelques notes de Speed que se clôt cette première vidéo sur les chansons dans les films.
J'espère qu'il y en aura d'autres, car j'ai une liste longue comme le bras avec énormément de bons films comme Blow, avec Johnny Depp, Lord of War, avec Nicolas Cage, Les Affranchis, Casino avec De Niro. Bien sûr, si vous voulez qu'il y en ait d'autres, il faut déjà partager et liker celle-ci sur vos différents réseaux sociaux. Plus elle sera vue, et plus ça me motivera à en produire d'autres. N'hésitez pas à laisser un message dans les commentaires, voire même vous abonner à la chaîne, mais il n'y a rien d'obligatoire. Si ça se trouve, cette vidéo, elle va faire 10 vues et j'en resterai là. J'aurais juste fait ça pour moi et pour mes 14 abonnés. En plus, le but principal de la chaîne que j'ai créée est de pouvoir faciliter la vue de nos escapades pour nos amis et nos familles. D'ailleurs, si vous allez jeter un petit coup d'œil aux autres vidéos de la chaîne, vous y trouverez peut-être des idées de sorties sympas. En tout cas, ça m'a fait beaucoup de bien et beaucoup plaisir de pouvoir partager ma passion pour la musique et les chansons dans les films, même s'il ne s'agissait que de 4 films et autant de chansons. Mais je ne voulais pas que la vidéo soit trop longue. Sachez juste, et je me répète, que je suis tout seul à réaliser ces vidéos, et que ça m'a pris 6 heures en tout pour celle-là, pour que le résultat soit selon moi potable. Que je n'ai pas de matériel sophistiqué, je fais tout à partir de mon smartphone, même l'enregistrement de la voix off. Alors j'ai aucune envie que cette vidéo ou la chaîne génère un quelconque profit. Je fais ça sur mon temps libre et si je le fais, c'est parce que j'aime ça. C'est pas le plus important ? Sur ce, c'était Monsieur B et je vous dis à bientôt pour d'autres chansons dans d'autres films. Salut !